Baengh orn nyei mienh muoz doic aac, Iu-Mienh Fun Channel aengx duqv buangh mienh muoz doic, zorqv yieqv taaih zungv mienh muoz doic dauh dauh baengh orn yiem longx nyei. Ih ndorm naaiv jiez sin daaih cuotv nyutc ziux ziux wuov, nziaaux yaac hlo namx nyei oc, mienh muoz doic, nziaaux njunh njunh nyei oc. Nziaaux hlo haic oc. Mienh muoz doic, ih hnoi yie mbuo mingh wuov jiex mangc nyei die nyei zouv nyei youz mbuo nyei dorc mbuo gorngv waac daaih gorngv heuc ih hnoi lomh nzoih mingh wuov jiex mangc nyei die nyei zouv naaiv se yie mbuo naaiv deic-bung naaiv aav lamh caux wuov die nyei hnoi orqc. Ninh mbuo gorngv waac daaih heuc mbuo ga'maaih ziouc lomh nzoih caux jienv mingh mangc, oix lomh nzoih mingh nor orqc. Caux jienv mbuo mingh oc mienh muoz doic. Ih hnoi naaiv yie mbuo mangc nyei die zouv laaix hitv dangh yie mbuo buangh nyei youz mbuo jiex mingh liuz, ndau wuov mangc liuz nyei die zouv laaix dangh gaax mbuo mingh haaix zoux haaix nyungc oc mienh muoz doic. Laengz zingh mbuo mangc oc, caux jienv mbuo mingh oc. Dangh buangh meih mbuo jiex oc. Hello, maaih biangh hietv naaiv. Naaiv, ziux jienv bung nyei mangc naaiv. Dorn nyei fu'jueiv naaiv. Hello, how you doing? Hello. Hello. Hello, Dorn Nzie, how are you? Hello. Yeah, we got a video sent to Thailand. Nyan. Yeah. Yie mbuo zungv daaih naaiv. Maaic biangh, haiz mbuo maaic hnyouv biangh. Yie maaic camv lorqc, ih nzeix dapv njiec wuov nyungc aqv. No, I gotta buy it, but Mom, she says gotta buy some, but I don't wanna buy too much. Because it probably won't fit that thing, you know. Naaiv nor naaiv ninh dorh biangh mingh bun naaiv. Ok, bun mangc gaax nor. Yie gorngv heuc mbuo maaic hnyouv ziux mbuo mangc biangh camv gau. Yie nzeix dapv mv bieqc wuov kuotv wuov. Yie nzeix dapv mv bieqc kuotv naaiv. Naaiv nyei maa naaiv. Maa, nyanv gaengh mbuo ziux naaiv. Caux jienv mbuo bieqc huaav gu'nyuoz dapv mangc gaax nor, mienh muoz doic. Ok, caux jienv mbuo mingh mangc gaax oc. Bieqc naaiv gu'nyuoz daaih loh, mienh muoz doic. Naaiv baamh gen nyei biauv wuov, mienh muoz doic, hnangv naaiv gorngv. Jauv naaiv, mbuo mangc gaax naaiv. Mbuo mangc gaax naaiv, ziux deix bun mbuo mangc gaax, mienh muoz doic. Naaiv nor naaiv, naaiv maiv daaih biaux duqv ndutv. Everyone zuqc daaih naaiv ทุกคนหนีไม่พ้นความตาย biaux mv ndutv daaih jauv. Naaiv, mienh muoz doic. Ziux deix jiex leiz bun mbuo mangc naaiv. Ih hnoi njang hnoi naaiv ninh benx wuov die nyei hnoi nor. Benx die nyei hnoi nor, mienh muoz doic, naaiv ninh wuov daaih camv nyei mangc. Daaih camv nyei daaih mangc, mienh muoz doic. Yie mbuo jiex mingh mangc gaax. Wuov nyei die nyei zouv oc, mienh muoz doic. Ih hnoi aqv, dorh jienv ninh guaax fun mbuo daaih mv nzengc lorqc, mienh muoz doic. Daaih mv nzengc naaiv, wuov daaih mangc naaiv, ok. Caux jienv mingh hitv dangh gaax nor oc. Taux daaih loh, mbuo taux daaih zorqv nqoi naaic. Zorqv nqoi daaih. Biangh naaic buatc hnoi daaih hietv liuz nqaai deix, yie lorz mv duqv biangh aqv. Naaiv, yie heuc norm kuotv faix, yie mv mangc biangh camv wuov. Naaiv, deix yie daaih mangc hietv. Mbuo naaic diuh hnangv biangh. Naaiv loh, mienh muoz doic mbuo. Naaiv loh. Hietv nzengc loh. Dapv jienv, dapv jienv. Yie bung hietv dorv. Ninh mbuo zorqv biangh. Nor naaiv mienh muoz-doic ih zanc yie taux naaiv. It's too small for a plate. It's too small for a plate. Biouv naaic mv zuqc hietv lorqc. Mv duqv puotv, mv duqv puotv, zorqv puotv njang, mv duqv nzaaux, mv duqv dorh ga'naaiv sorc. Mv baac naaiv, yiem naaiv, this is the first one. Yeah, the first one, yeah. Yeah. Those just came in. So you got that one. Yeah, I don't think I've seen that yet. Yeah. Even from the picture, I have to take a look. If I come here, I can see. I don't look like. Mbuo daaih nduov naaiv mienh muoz-doic nor. Ong-nyaiv naaic ziux jienv naaiv wuov mangc oc. Meih gorngv wuov heuc mbuo ziux wuov. Meih daaih mv taux se mbuo daaih taux naaiv, naaiv dorn nziex mbuo dorn jueiv naaiv. Naaiv ih zanc mbuo nor naaiv. Mangc maah, naaiv maaih mienh nyei naaiv nyei mienh muoz-doic. Naaiv maaih mienh nyei naaiv nyei. Mv nangc njang. Wuov norm fangx naaiv dorn aac. Dorn nyungc fangx nor meih hiuv nyei. Mbuo mv hiuv duqv mbuo fangx naaic nqaai nor mv dungx zorc. Fangx naaiv maaih filter liuz aqv. Ok. Zoux hnangv yaac mv benx, ok. Hnangv zoux yaac mv benx aqv. Zoux duqv ndongc naaiv hnangv. Ninh mbuo zoux aqv, hnangv mbuo ih zanc mbuo nqaapv fangx phone naaiv, mv baac mbuo zoux yietc norm jaax hmien lunx nyei aqv. Ninh mbuo zoux daaih naaiv, zoux lunx nor maah, mv zeiz gorngv hnangv lorqc. Wuov dauh mienh lorqc, ninh zoux hmien lunx aqv. Yie mbuo daaih naaiv mangc daaih nyuoz dangh mbuo mingh haaix. Caux jienv yie mingh, mingh wuov laanh haanz nyanc liuz ga'naaiv yie mangc nzuonx. Yie mbuo mingh liangh meih mbuo nyei. Hnangv nor, ok. Ok, hnangv nor yie mbuo cuotv aqv. Mingh haaix? Wuov heuc nyuoz buffet, nyam, nyam, nyam buffet, something like that. Yie haaix naaic, yie haaix. Ok, gan jienv mbuo phone, ok. Ok, naaiv mienh muoz-doic yie mbuo cuotv loh, yie mbuo mangc ziangx loh, hietv nzoih biangh naaiv. Haaix naaiv, naaiv dangh naaiv. Haaix dauh dongh ninh nyei fun-faqv mienh muoz deix wuov ziux deix bun meih mbuo mangc. Nzangc naaic gorngv haaix nyungc nyei, ninh heuc meih bae gaax mienh waac naaic gorngv haaix nyungc nyei. Ok. Oh, let me have Maya. Maya wants to. Ok, mienh muoz-doic, hnangv nor ndaangc oc. Hnangv nor ndaangc oc. Ok, dangh daaih buangh meih mbuo huaav yie mbuo mingh nyanc ga'naaiv nor. Mborqv bieqc phone mingh. Mingh wuov nyanc ga'naaiv. Mingh nyanc ga'naaiv. Dorh jienv zaih maa mbuo mingh, dorh jienv wuov nyaam. Mingh lorh, mingh lorh, mingh lorh. Mingh lorh, yie mbuo yaac jauv cuotv lorh, mingh lorh. Ok, let's go. Nyanc loh mienh muoz-doic, yie mbuo cuotv naaiv, naaiv daaih yie mbuo mingh huaav nyei youz ga'naaiv maaiz ga'naaiv bun nyanc daaih hnangv. Mingh wuov buffet nor. Yie haiz map, yie haiz. Ih zanc jangx lorz jauv. Jangx lorz jauv mingh deix mbuo buangh. Daaih buangh mbuo huaav laanh. Mv mborqv naaic meih aqc duqv mingh. Maaih ziangx naaic yietc gauh hec aqv. Maaih phone. Ok, mienh muoz-doic, yie mbuo buangh mbuo huaav oc naaiv. Yie mbuo naaiv nor naaiv yie mbuo jiex huaav mingh nyanc hnaangx loh. Daaih mv nzoih lorqc, ninh fun-faqv camv gauh lorqc, yietc norm ciex ndaauv tor mv nzengc lorqc, gorngv daaih aqv. Mv baac yie mbuo ih ndau yie mbuo fatv mv deix naaiv, yie mbuo dunc norm hnoi daaih buangh naaiv hnangv. Ok, nor mienh muoz-doic, daaih buangh meih mbuo huaav nyanc hnaangx dorngx oc. Cuotv taux naaiv ga'nyiec mangc gaax, cie dingh camv gau, mienh muoz-doic. Cie zingh camv gau, daaih mangc aqv ninh mbuo. Ninh daaih mangc, daaih mangc ninh mbuo nyei domh mienh fai muoz-doic fai a'nziaauc doic fai naaiv wuov ninh mbuo oix taux wuov, Deix nyei hnoi mienh muoz-doic, deix nyei hnoi naaiv janx daaih camv oc. Naaiv dorng wuov jiex huaav dingh buangv nzengc, duqv maaih mbu'ziex baeqv cin norm cin cing hiuv loh. Dingh camv oc mienh muoz-doic, yie mbuo duqv maiv dorngx dingh. Yie mbuo la'guaih ih hnoi zoux janx-waac aqv. Guaih dingh jienv ninh heuc mv dungx dingh nyei dorngx, ninh mbuo zuqc dingh. Mv norm yaac ceix mbuo dingh fih hnangv naaiv. Mienh muoz-doic, ok, mienh loh mienh muoz-doic, mv nzunc za'gengh mienh loh, mingh buangh mbuo huaav nyanc hnaangx dorngx oc. A'jangv gorngv mingh buangh naaic, aengx cuotv daaih ga'nyanc ziux dangh liuz dangh daaih buangh mbuo huaav oc. Bieqc taux gu'nyuoz ninh laanh deix loh. Naaiv wuov all you can eat ninh maaih daaih naaiv. Maaih naaiv all naaiv. Bung daaih naaiv guaa. Mv dauh naaiv mv nyanc all oc. Tiuv gorngv norm bienh naaiv. Tiuv norm, tiuv norm. Mv dauh naaiv mv nyanc, mv nyanc hnaangx, mv nyanc wuov, mv nyanc mbuo naaic haaix nyungc. Ni maaih ga'naaiv, maaih ni, maaih lai, maaih lai camv lorqc. Yie zorqv daaih nyanc loh, maaih lai camv. Orv, maaih ni maaih nzunc. Wuov jaax-korngx, wuov jaax-korngx nyanc mv duqv. Mbuo daaih div zorqv lai nyanc oc. Wuov jaax-korngx mbuo div dieh. Mbuo doic taux yie zorqv loh. Nyei hnaangx niaa. Nyanc hnaangx. Liuz hnaangx naaiv ninh hnaangx saeng. Meih tiex bouh jienv naaiv mienh maah. Nyanc mbuo naaiv mienh muoz-doic. Naaiv mbuo nyanc liuz daaih zorqv, nyanc daaih zorqv oc. Gaux loh. Suqv mv longc. Ok, mangc gaax nyanc hnyouv naaiv. Mangc gaax. O, naaiv hnyouv naaiv jiu mv zeiz? O, jiu. Jiu naaiv nyungc zorqv deix dien naaiv muoz-doic. Da'ndiev nyanc hingv loh, camv cuotv naaiv mbiauz. Salmon mv oix nyanc, jaax-korngx yaac nyanc mv duqv. Mbiauz dorn, zorqv i buoqv, hnyouv, zorqv i dauh. Loh, loh. Naaiv hnyouv naaiv jai nyei ndaatv longc norm duqv, muoz-doic nyanc mbuo naaiv. Nyanc hnyouv zorqv. Ga'naaiv. Get some this. Deix mbuo naaiv hnangv. Zorqv daaih nyanc liuz hiuv daaih da'nqaang daaih zorqv muoz-doic. Naaiv, naaiv, naaiv. O, naaiv mbiauz naaiv, wuov mbiauz wuov. Naaiv nyanc zorqv ndunh fai ni? Aiv, dangh maaih daaih zorqv fai? Zorqv mv aax se gaax. Mbiauz haaix baac yaac zorqv mv nzengc. Mv deix naaiv yie mv nyanc loh. Haiz meih nyanc hnyouv. Naaiv jiu mv zeiz, naaiv jiu mv zeiz. Jiu. Jiu naaiv kuv loh, nyanc jiu loh yie. Aengx zorqv deix naaiv. Zorqv deix naaiv ziangx loh, hitv dangh nyanc liuz dangh maaih daaih zorqv mbuo naaiv loh. Ok, buangh mbuo ndiev dieh oc. Zorqv caux nzoih dieh daaih loh, ganh daaih nyanc nyungc. Mbiauz aqv, naaiv yiem koiv ninh mbuo maah. Yie nyanc naaiv. Naaiv. Wuom duqv nyanc naaiv. Dorngx jiex naaiv dorn mbuo naaiv. Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih naaiv gapv jienv nyanc hnaangx, yie mbuo lauh haic lov, mv duqv juangc jiex nyanc hnaangx lov. Dorngx jiex naaiv. Yie mbuo yietc norm tipv daaih nzunc naaiv, yie daaih naaiv, yie maaih deix yie mbuo naaiv nyei laanh haaix. Nzauz yietc nyungc nzauz deix, nyungc nzauz deix. Mv benx nyungc laaix. Hnaangx lov mienh muoz-doic. Naaiv nor zoux camv nyungc aqv, naaiv maaih ziex nyungc aqv. Haaix dauh oix nyungc zorqv haaix nyungc aqv. Maaih nzoih. Kuv daaih. Jiou kuv haic. Jiou aqv. Meih mv nyanc orv, meih nyanc naaiv jiou haic. Mv nyanc orv nor. Kuv huaav ngorc gauh orv maaih caux naaiv mv nyanc. Maa mbuo jiex maengc wuov dorn nzunc mbuo dorn nyei, zorpc mau daaih wuov jiex nyanc hnaangx. Right? Now, wave your hand. Tell the waitress when she walk by, you wave your hand up. Do like that, like, meih mbuo nongc gapv zuiz gaax, gapv zuiz wuov nyaah. Nor nyei. Gapv zuiz aqv. Nongc, nongc dangh. Coke, Coke. Coke. Coke, meih nongc Coke aqv. Nongc, nongc aqv, dangh, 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 dangh. Heuc nor daaih gapv ziex norm aqv. Maaih gapv zuiz aqv. Coke, Coke muoz Sprite. Maaih yaac janx maaih. Nongc, nongc aqv. Kuv daaih naaiv nyanc ndoqv ninh waac kuaih ninh laaix aqv, yie ninh kuaih ndoqv nyungc naaiv laaix naaiv. Nyanc jiex laaix, nyanc jiex laaix kuv. Ninh nongc wuom. 7 Up. One 7 Up. They go long way nongc aqv lorqc, duqv lorqc. Mv nzormc naaiv meih zorqv daaih bun tengx meih caauv. Bun janx caauv. Naaiv mienh muoz-doic naaiv yie mbuo heuc nor, mienh waac nor gorngv, bieqc daaih liuz bun jienv nyaanh liuz mbuo nyanc duqv mbu'ziex nyanc, bun yietc nzunc nyaanh hnangv nyanc daaih beu, nyanc daaih beu liuz mbuo cuotv, maaih camv nyungc ndau nyei mbuo nyanc hnyouv mbuo ga'div. Ih hnoi naaiv yie nyungc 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 nyanc hnaangx dorngx yie gauh daaih naaiv zorqv camv nyungc lorqc. Yie daaih naaiv yie nyanc, yie nyanc ga'jiex jiou hnangv. Mbiauz aqv. Maaih lorqc, dopc maeng zoih zorqv nzunc loh. Dopc nyanc ganh ziu, nyanc mbiec. Mv gaengh ziangx wuov naaiv nyanc naaiv yietc baan, yie mingh zorqv buo baan, mv gaengh ziangx wuov naaiv. Ok. Mienh muoz-doic, naaiv mbuo mienh waac, mbuo mienh waac maiv haih daaih luonh, daaih nzunc ninh mbuo zorqv mbuo naaiv, dangh deix mbuo zorqv haaix nyungc nyanc oc. Mbuo mienh maac gaax. One 7 Up, one more cup. Dangh deix mbuo zorqv haaix nyungc nyanc oc. Gan jienv mbuo mienh maac gaax nor oc. Ninh mbuo mv nangc haih mbuo mbiaangc waac, mbuo yaac mv nangc mbiaangc, gorngv njaaux liuz mienh mbuo maiv haiz lorqc, maiv buatc naaiv, haiz waac. Da'nyeic nzunc naaiv mienh muoz-doic, da'nyeic baan zorqv daaih naaiv. Naaiv wuov, naaiv dorn aqv, maaih bueix sortv daaih naaiv gaax. Mv maaih gorngv yietc dauh mienh ndau tengx mbuo, mv maaih, maaih nyungc gorngv naaic mbuo mv hiuv duqv haaix dauh lorqc, mv buatc. Naaiv mbuo mienh heuc caa, nor mv zeiz naaiv heuc nyuaqv, mbungh mbaih. Sushi naaiv camv gau, mbuo daaih mv baac mv oix nyanc naaiv. Zorqv duqv mbuo naaiv hnangv. Naaiv, ziex nyanc naaiv. Se ga'naaiv nor mienh muoz-doic naaiv wuov mbungh mbaih. Gaam mv kuv. O, naaiv yie mv mangc ninh mbuo ndau wuov, ndau wuov ninh mbuo norm daaih mv zeiz caauv, deix daaih nyanc caauv daaih haih kuv nyei. Mv kuv. Norm sui, norm sui. Yaac zuqc ziux yaac zuqc nyanc mienh muoz-doic. Maengc kouv maiv maengc longx maiv hiuv. Cingx daaih hietv 10 hnyangx nyei lungh ndiev bun mbuo mangc mbuo nyanc ga'naaiv wuov haaix nor wuov mienh muoz-doic. Maengc bung deix wuov nyei maa mbuo nyei dorc mbuo. Dorn nziex mbuo maaih ga'naaiv biauv yaauc ga'naaiv muoz-doic. Ok, yie nyanc naaiv deix ga'naaiv gaax zoux duqv mengh baeqc mengh baeqc muoz-doic dangh maaih buangh oc. Nyanc ziangx lorqc mienh muoz-doic naaiv. Ziangx hnaangx ninh mbuo cuotv loh daaih mbuo bungx nqoi jauv lorqc mienh muoz-doic naaiv. Dauh naaiv ninh zoux jauv mou naaiv. Ninh youz dorh mbuo daaih nyanc hnaangx, yie gengh mangc nzunc nyei daaih. Ninh mbuo daaih nyanc hnaangx naaiv. Naaiv caux jienv dorngx mbuo jiex nzauc dangh yie mbuo nyanc liuz hnaangx naaiv. Liuz hnaangx liuz bungx nqoi jauv daaih liuz, yietc dauh mingh yaac bung loh, mienh muoz-doic. Deix mbuo maaih buangh zuqc naaiv. Mbuo biauv naaiv yaauc nyei. Biauv hlo nyei oc, mienh muoz-doic mangc naaiv. Mbuo nyanc ziangx ga'naaiv yaac nor naaiv mienh muoz-doic. Gopv daaih wuom liuz nzuonx loh. Hnangv dorn nyei gu'nguaaz naaiv dorn nzueic mbuo naaiv. Mbuo lamh nzuonx loh mienh muoz-doic. Nyanc ziangx nzengc aqv. Kuv nyei aqv. Kuv nyei aqv. Dangh nzuonx lorqc. Ok, naaiv yie mbuo nzuonx loh mienh muoz-doic, yie mbuo cuotv gu'nyuoz loh. Naaiv nor laengz zingh nyei youz mbuo. Nor, daaih yie gu'nyuoz, daaih gu'nyuoz naaiv mbuo yaac mv haiz lorqc. Ok, nor oc mienh muoz-doic. Yie hiuv dangh maaih maanc buangh oc, dangh maaih maanc buangh. Mbuo jiez sin daaih yangh jauv cuotv haav. Nor naaiv ninh mbuo dorngx nor naaiv. Cuotv gu'nyuoz daaih, cuotv gu'nyuoz gauh guanh nyei. Naaiv. O, laangh oc. Nyanc ziangx ai hnaangx nzengc liuz cuotv. Hnangv deix naaiv zeiz nzengc muoz-doic. Zien-zien nyei gorx nyei fu'jueiv camv gauh lorqc, mv baac yiem wuov zunv daaih wuov, zien naaiv lomh mbatv bieqc mv jiex lorqc. Ok, mingh zorqv lai aqv, zorqv lai aqv. Lai yie huaav. Niouv jienv cie juv. Mbuo cie yiem mv baac. Yie mbuo dingh jienv ndau meih ga'hlen go daaih. Hoz kungx lunc hnamv duqv dorh hlang daaih. Yie mbuo dingh jienv, cie dorn ni. Maaih deix mbuoqc dapv nyei aqv. Maah. Maa, mangc gorngv waac fai, gorngv waac gorngv naaiv. Jiex deix ndau, jiex deix ndau njang jiex deix gorngv. Ih zanc naaiv nyei dorn, dorn wuov dorn lai dauh wuov. Jiex deix mbong, jiex deix daaih deix mbong. Fu'jueiv fun-faqv, fun-faqv. Da'naaiv nyanc lai hnaangx. Dorn nyei fu'jueiv yietc zungv da'naaiv nyanc lai hnaangx. Yie mbuo bieqc liuz da'laatc cuotv daaih lorqc, yie mbuo nzuonx naaiv oc. Bieqc hnangv jangx jienv mbuo oc, yie mbuo dongh caux jienv mbuo duqv buatc doic. Aengx ziouc caux jienv nyanc mbuo yietc zungv. Ih hnoi deic-bung nyei mbuo mv buatc doic, mbuo ndau manv mbuo, manv youz mbuo yietc zungv oc, saan mbuo, saan kuon mbuo yietc zungv oc, saan nyaam mbuo, gauh nyaam mbuo yietc zungv oc. Mbuo nyei dorc mbuo daaih naaiv, daaih naaiv wuov, ndau wuov meih bueiv ndortv mingh, mbuo daaih ninh mangc ninh zoux gemh wuov, mangc ninh dorngx. Ih zanc naaiv yie mbuo jiex naaiv nyanc liuz hnaangx, dorn mbuo, dorh mbuo bieqc wuov laanh a'hneiv nyanc baac hnaangx, mbuo cuotv daaih nzuonx aqv. Mv dauh naaiv lai. Ok, naaiv mienh muoz-doic. Mbuo nyanc zanc hnaangx zungv loh, zuqc zungv daic naaiv, nyanc bieiv daaih. Norm clip buangh mbuo nzengc njiec naaiv, mienh muoz-doic naaiv, yie mbuo buangh doic nyei maa mbuo naaiv, bun mbuo mangc nyei mienh dauh dauh baengh orn, sin zaangc wangc siangx, maiv zeiz maiv naanc. Norm clip aqv. Mv buatc lauh aqv lorqc, gorngv daaih gox aqv. Daaih duqv buangh doic oc. Ih hnoi haiz nyei maa gorngv mbuox, laengz zingh duqv buangh meih oc. Ih hnoi mbuo daaih buangh mangc liuz nyei gaeng nyei zouv liuz mbuo aengx daaih buangh caux dorn mienh mbuo mingh nyanc hnaangx. Nyanc hnaangx cuotv daaih nyanc daaih. Yie bun mbuo doic nzuonx loh, mienh muoz-doic, nzengc mbuo naaiv loh. Mbuo njiec Stockton, bun mbuo doic, haiz lauh yie mbuo aengx buangh doic, daaih buangh meih oc. Ok, mbaeqc laengz zingh mbuo mangc mienh muoz-doic baengh orn nyei, dauh dauh duqv fuqv duqv loqc, dauh dauh baengh orn, dauh dauh njien-youh, buangh mbuo nzengc njiec mbuo naaiv oc. Bye bye. Bye bye.